lalela nxa uThixo sithi baleka brother. Nxa ilizwi likamlimu likuxwayisa likunika instructions so lisithi baleka phuma entweni umlimi athi uphume kiyo. Baleka lapho uThixo athi ubaleke khona, ngoba size lapha emhlabeni siyize singazanga nalutho, kusobala siyakuphuma futhi singaphathanga lutho. There must be a difference, a distinct difference between a child of God and a child of the devil. Laba babili abalabuhlobo abahlobananga ngitsho kuphi ukuzwana kanti komhedeni lomkristu. Lalela ngikutshele sihlobo sami, phuma ezweni, phuma ebantwini ababi, yekela izinto zakhona, chiyana labantu ababi, phuma endleleni zakhona, lenkulumo zakhona, lezenzo zakhona. Ubizile ungcwele, nawe futhi kumele ube ngcwele. Ithuba esilenzelwa ngumlimi khathesi, kulizona lezi zikhathi ezimbi esiphila kizo khathesi, so thina sifikele izinsuku zokugcina. Lalela mhlobo wami, kumele inhliziyo zethu zihlanziseke zibe mhlophe. Manje namhle kuseni sondela, glory to God.